person who thinks all the time has nothing to think about except thoughts. So he loses touch with reality and lives in a world of illusions. By thoughts, I mean specifically chatter in the skull, perpetual and compulsive repetition of words, of reckoning and calculating. Saying that thinking is bad. Like everything else, it's useful in moderation. A good servant, but a bad master. And all so-called civilized peoples have increasingly become crazy and self-destructive because, through excessive thinking, they have lost touch with reality. That's to say, somehow spoil for us unless photographed. And to read about it the next day in the newspaper is hardly more fun for us than the original event. This is a disaster. For as a result, confusing the real world of nature with mere science, we are destroying nature. We are so tied up in our minds. One hour later. Jak na inny ten czas, tego nie wiem, co.
tylko lepszy ma smak, bo w powietrzu jest luz i muzyka wciąż gra. Za ostatni grosz kupię dziś chociaż dzień tamtych dni. Za ostatni grosz wino z zielonych lat chcę znów pić. Kiedy zaczął się wić, kręty pochyły szlak, gdzie był pierwszy nasz krok, w rozpadlinę bez dna. Gdy srebrników garść przekonała nas, że kiedy dają to brać, każdy głupi to wie. Bilans zysków i strat prowadzimy od lat, nie ma czego w nim kryć, nie ma czego się bać. Skąd więc na lustra dnie, z progu każdego dnia wita cię najpierw wstręt, potem brat jego strach. Za ostatni grosz kupię dziś chociaż cień dawnych dni. Z zielonych lat chcę znów pić. Chociaż cień dawnych dni.